Gamsung thu le la anom pon, igam u inam sung uva kel jong alha tan. Ahahsa mama jengin, maban hinkho a jong ihung tidam akisei thei pon. Sum le pai choiya umte chu neokhat phadom nantin, ahahsa ho sum le pai jong nei jou lou te dinga chu, igamsung uva hi neh le chah kihol thu te dinga chu hahsa mama jeng khat in aum tan adih. Sopi Kangpokpi langa cheng ho dih dih hi tulai tah a mi hahsa cheh jongle amaho hi ahahsa dan in aum in, thil man jong ani in akal jingin, sum le pai choi lou te dinga chu lungngapna ding hi Pathen tilou um talou ahi. Hiche toh kisai a tuni kho a hin Kuki gamsung thusoh in igamsung u le idinmun chungchang a ahoulimna hi iga tahlang nom uvin, video isem nom uvin. Kum 3 val jen jen gal hung kinei a, Meitei rapist le Kacha Naga ho aphat seh a kithokhom. Hiche phat lai a Kacha Naga ho toh kigal tahbeh hih jongle, hena sasa a kihetmo sah tah a aphalam lam a thu isei uva, ikichampipi jing u. Amaho ding gelkhohna jal a blockade ilahdoh jiji uva, in alou u, neokhat itoh khah u jongle, lakh 20, lakh 30 iga leu jiji u. Tunia amaho jeh a kel ithuh uva, genthei tah a hinkho iman u, koi ithemmo uva, koi ingoh diu ham, eiho mama mitmo ahi, tin asei in ahi. Asei be kit na chun, phat sot tahpi Kangpokpi le Lamka Kukiland Highway lampi hiche ho jong tuh hongna ding chance tamtah um, khatcha kiboldoh jou lou. Akeh khat jeng jong kiveng jou lou. Alhanga sei dia Kukite kho atamjo hikit nalai. Highway a taxi idon diu, Imphal, thina phaicham, galmite dia neh le chah ilhalha ji diu. KPI to Lamka kijotmatna a ahao avai umlou a, eiho le eiho chunga asang asanga tax ikilah khum diu, ape jou lou lou, ache da di hijeng ti ho a ikigah diu, ikigih diu, ahivanga Kacha Naga ho, kho khat kho ni ilamlhah nau lampi ho, Kukite khosung lampi a peldohna thei dia jong kisem jou lou. Tuni a galmite koma Imphal, Meitei rapist, neh le chah ahah jeh a, gakikal sunga neh le chah ding gakithum, neh le chah gakihol, jachat le jum lam jong ihe ji pouvin i umchan ho hi. Koi ingoh diu ham? Tuni a hi lamkai kon khat in ineh u, eiho mama in ithipi uva ineh u, eiho mama in ithilbol dungjui uva itohkhah u ahi mai jingin. Highway a tax idon ho u le KPI chu Lamka kijotmatna a asang asanga tax ilah ho, hiche kiu hilouva Asian Highway expand kibol laiya lamlen panga cheng ho jong compensation chunga alakh alakh a percentage ina kilah ho jong, hiche tobang ho jong hi iboinau khat chu ahin. Sorry, percentage ina kah ho u chu ana mangcha uvin lang alangkhat in, akho a avah le Lamka lang kahepoi, KPI kahepoi, akho akho a khanglai ahilouleh houbung nikho kithopina, ahilouva houbung te panpina thum uvin lang, lampi ding neokhat beh hi ana gel uvin lang, ukeng ni ho khosung kijotmatna jouse beh a hi Kukite khosung jotsah ding ana gong leu hen, tuni a hi hiti hin lhang gimneite neh le chah kilin jong khuti banga khun lungkhamna um behseh ponte tin kagel in ahi. Chule Kacha Naga ho le rapist galmiten hiti hin neh le chah thoh dingin genthei tah le noisei tah jong eibol pouve te tin tahsan um in ahi. Lamlen semna ding JCB, road roller chule machine ajat ajat kinei hih jongle thinglhanga gari lutna thei dinga chu heicha chempong tupeh ana kimang, eiho thing lamlen ana kilai a, ana kivat a, gari ana kilutsah ahin. Asem hah ding jong ahipon, nam ingailut uva, nam mite ingailut uleh sum le pai lom lom a ana pudoh hih jongleu chun KPI district sunga kho ijat uma Lamka kho ijat um ham. Akho akho a, nikho tha in lamlen ana kitu le, mol le lhang hijongle, hiche safety man beh lhaidohna thei ding lampi beh hi ana kilaidoh ding in kimun ahi. Hiche thusoh in asei bena chun, lamkai ho chunga nasatah in alunglhai louna ti ding ham, lamkai ho ngohna ti ding ham, hitobang dinmun um hi abul lamkai ho hoilou jeh dan in asei in, aseina a chun, sum ngol a ingol uva, ei ding bou ikigel jeh uva tunia hi lamkai kitah lou jeh a nam miten hichan a genthei ithoh u ahin, Meitei rapist ho bou toh ikigal lai uva jong, iche amaho toh gal isat lai jing uva, tax don, idondoh ho u jong hoilai a ikoi u ham. Asuhsa umlou, malcha mu beh chohna a kinei a, galmite kapna beh a kinei hile phanalai ding ahin. Galmite kap jong VV ho atamjo hinalai, VV ho manchah ding, malcha mu le along ding jong, tax kidong ho ti talouva, nam miten khosung, veng sunga to thei thei kitoh a, don thei thei kidong a, kisukhom ji nalai ahin. Ahile, ipi a mang ding mong mong iti u ham. Kai le don ho tamtah ilah uva, imacha mu ichohna uva jong, thingtum ichoh uvam, tupeh ichoh uvam, ipi ham khat na jong kimangcha lou u ahi. Tupeh na galmite kapna a inei lou uva, khosung vengna a inei thei lou uva le, gal kichai jou teng le, hitia hi man ding, ahilouva tohpan dinga ikigot ham la akihepon. Igam u le inam u dinmun hi, tuni kho a, kel genthei hahsat tah lhah sanga hi, mabana thil ma hung kal ding, hung lha cheh cheh kit nalai ding ahin. Ahao penpen a kahi thei nalai e ti ho jong, hung lhadai ni um kit nalai thei ahi. Hiche hi, khonung ding ana mu lou, ana mu a, asei ho jong tahsanna kinei lou. Lamkai mipi ahilouva le, lamkai dan a kigel a, ama ding phatchom bou kigel a, khonunga vision amite dinga neilou lamkai khat le ni jeh a chu, hitobang hi soh ahi tin asei in ahi. Chule vision nei a lamkai hangsan tah thu ana sei ho jong kisupport lou, kimuda kit, kigih kit ti ho vel aum jeh a igamsung khangtou theilou ahi. Gam le nam sunga dinga chu lamkai khat chun vision agam mite dinga anei ding, ama insung ding sanga agam mite dinga vision anei ngai in ahi. Kagamsung hi kei mopohna ahin, hiche jeh a hi tui ahah teng le hoilai kilah ding ham, ahiloule neh le chah ahah teng le, lampi ahah teng le, le mipi genthei teng iti bol ding ham tia ready sa koi jing angai. Hiche leader khat hi dinga chu mopohna ding dol ahin. Jat dangte kivaipohna lamkai tuh dan le, kah kumkum le nang le kei lamkai tuh dan hi analmo ji lheh jing in ahi. Oipu Jangmang Haokip, freelance journalist in ama in asei bena chun, Kuki Zo te pachat umna le aban galmite umchan ijom lou helna diuva hilchatna chomcha kasei nomin, itahsa kum chule ihetna experience ho jong alhum akha phabep kinei ahitah jeh a miching tah ho thusei a kahin sei ding ahin. Aman aseina chun, Meitei gal ahin, chule tua Kacha Naga songkoh gal ahin, thil phalou, thu phalou, chonval, seival aha bol lheh jeng uvin, tuchan eihon copy ibol peh pouvin kipa umtah ahi. Pathen hingjing Abraham koma hung kiphong Pathen houten michonse khang gilou ho umchan jomlou hel ding dol chu ahi. Gal chu gal bol a bol ding ahi. Galmi tha chu tolthat akihepoi. Galmi tha chu thana thei mun hoa ikhut ituh kit lou hel diu ahi. Hinla avup aval a thusei lasah thilbol ho Pathen adeipon. Pathen houte dinga Pathen deilou bol kha chu tijat le kichat um pentah hikit ahi. Kacha Naga songkoh ho le Meitei rapist hon jou thusei khoh asapouvin, numei suhset khoh asapouve. Amel sese a mi tha khoh asapouve. In hal, mi nei mi gou suhmang chu thanopna anei uve. Neh le chah khapeh a mi gentheisah ding chu amaho thanopna ahi. Phatlou kiti jongle igalmiteu hi val dehset dan in akilang in ahi. Hinla eihon vang amaho umchan thangsetpi pou hite. Michonse khang gilou ho umchan thangsetpi lou ding ahi. Ajeh chu Bible in aphal lou ahi. Kacha Naga songkoh numei hon sepai ho alunglhaisah uvin, amaho akithopisah uve itiuvin. otchat umtah dan isei jiuvin. Chonsetna ho otchat umlou hel ahi ti jong hi phat jousea isuhmil lou diuvin iseidoh kit uvin. Thusei lasah lama sei dingin, galmite ho sangsangin isopipau Pu Lamjathang Haokip thuseidoh ho khu nampi ajohdohna ho jong agimnei atamin, hijongle ama jong kipedoh a abol mong ahitan, abol thei sunga abol ding hitan tin. Kacha Naga songkoh ho le eiho Christian ihi cheh uvin, Pathen henga itao cheh diu tahsan ahi. Hinla, itaona sang ding pa chun ichondan hindan uva kona ahin vet ding ahi jeh in lungdonna ding umlou ahi. Vanlam sanga nilhum lhuma itao vanga itaona moh goi lhun lhun ding ahipon, avum avala chon ho, jou thu seikhoh salou, eiho mi 14 hinkho asuhmang uva, seikhama jong agel lou u, amaho mi gup thi seh seh bou asei chai theilou ahin. Ichan geiya chu mi phalou ahiu chu Pathen ahet ahi. Nam thum lah a nam ni in eidoh u ahin, eiho sunga jong akhut kisil a kajao poi tia kilepdoh kigoloi jong aumin. Ahitin sopi Zomi kiti hon kilepdoh tei ding agel uvin, kilepdoh khompi ding jong ahol hol u ahi. Koi kilepdoh le akhoh poi, mihem ijat in eidou jong u le akhoh poi, eihon koima eidou pouve, eidou ho bou ilethuh u ahi nalaijin. Isei nom pen u chu, mi phalou, mi gilou, chonval, galmite umchan chu icopy lou diu, ibol lou hel diuvin ikitem uvin ahi. Ti hi oi Pu Jaomang Haokip, freelance journalist in aman atahlang khat chu ahi. Igamsung le inamsung uva tuni chan geiya hi gal inei vang uva hi, eiho igache uva, igabulu uva, mi igatha umlou lai. Mi eiho that dinga hung uva, eithat dinga hung ho kiven lou ji, aum talou jeh a ikiven uva, ikikaptopi uva le, hiche a chu vangset pa thi kha jiu ahi. Hiche jong amahon ahai pouve. Hiche lungput anei u jong Pathen in ahai kit poi. Hiche jeh a chu alang alanga Christian ihiuvin, Pathen in non-Christian le Christian kiti ho khat atum ngailutna khat athetbol jong aum dih pon, mihem chu achonna dungjuiya Pathen in joh kipaman apeh ahin. Hiche jeh a hi tuni kha hi, eiho in gal inei nauva hin Pathen ibel uvin, Pathen eiho eingailut chom uve, amaho angailut lou ding tia kinepna ding jong um dih lou ahi. Amavang igel diu, ihet diuva poimo chu, ichonna dungjuiya Pathen alunglhai tengle bou Pathen in kinepna le idei ngai eipeh diu ahi. Tuni khun igalmite ho khu, eiho sangin Pathen bel u lang chonpha u hen lang, eiho chu Pathen ibel u vang kichonpha lou, inop dinga kium hen lang le, galmite joh Pathen angailut joh nalai ding ahi. Hichu Pathen a ahi. Hiche jeh a hi tuni kha hi gal kibol dan ivet jongle, eiho a kona mi alamlou behseh a gatha jong aumpon. Hiche hi alangkhat a gel lhagao lama lungmon umtah jong ahi ti seidoh nom in ahi. Lamkai, ahilouva le igamsung le inamsung uva jong chu lamkai kitah umlouva Pathen alung alhai louva le chun, galmite joh Pathen in apanpi joh nalai thei ahi jeh hin, Pathen hi ibel diu, Pathen a kitahna hinkho iman phot phot diu hi aloupi lheh jengin, geldoh jing utin, boljom jing ute ti iseidoh nom uvin ahi. Igamsung le inamsung uva neh le chah ahah tan, adeh a Kangpokpi lang lampi abingin, neh le chah man akalin, thao man akalin, anchang neh le chah ahah in, sum le pai neilou ho mi tampi dingin hahsatna gentheina aumin. Kitaopi tou tin khat le khat, igamsung le inamsung uva hi alam chom beh a Pathen in eihinpuina ding nikho, kolni hung soh loi hen lang, eihon jong khat le khat kipanpi to thei chana ikipanpi uva, sahlut tah a iumkhom diuvin ikitem jing uvin, gamsung johdoh ding, gamsung sumin se ding, gamsung sumin se ding, sumolpho dingin kigo pou hitin, achingmo penpen hijongle, aning khat beh a gamsunga dinga thilpha khat beh boldoh thei cheh dinga ikigo tenga hile, ithilpha bol ho chu ahung kigo khom tengle ahung tam cheh, ahung tam cheh a, igamsung chu khantouna le mi vet dinga ahoi ahoi hung sohdoh ding ahi, ti hi iseidoh nom uvin. Lamkai ho jong support utin, lamkai ho jong mipi thusei ngai utin, hitia chu khat le khat ikiven to uva le chun, igam u le inamsung u chu khantouna le machalna hung um tante ti hi iseidoh nom uvin, Pathen in Kuki Zo chate gamsung veng jing tahen.